dithis na h-òrain a bha mise a' dol a sheinn. Right? Christmas card list off. Plan B. Cha robh ùine agam gu leòr smaoineachadh mu dheidhinn. So, tha mi a' dol a dheireadh na h-oidhche, agus tha sibh air a bhith dìreach sgoinneil a' suidhe seo ag èisteachd, agus bha mi ag atharrachadh rium fhìn nuair a bha Ellen na shuidhe seo 's ag ràdh gu bheil e a' falach air cùl a' phìob aige, is mi ag ràdh, "Jeez, feumaidh mi double bass a cheannach." Falaich mi air cùl rudeigin. Agus nach e a bha doirbh a' chiad òran a sheinn e. Falach air cùl phìob, bhithinn-sa fon bhòrd nam biodh agam rin ionnsachadh na faclan a bha sinn ag ionnsachadh. Bha e dìreach sgoinneil. Uill, tha mi a' dol a sheinn òran agus faodaidh sibh seinn còmhla rium. Deireadh na h-oidhche, sing-along. Seadh? Agus na daoine a tha recorded, right? I'm watching your recording, right? Agus ma thèid seo gu Australia no àite sam bith agus m' ìne briste. Remember na brògan, Neil, that can't reach Australia a-nis. Okay. Na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. 'S ann thèid iad leam on chaill mòr gum bi thu tric aig fèilltean, 's gum bi thu cus beathach le mòran ri Mailí Ruadh an Èirinn. Na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. Ò, nach robh agam sgiathan caol gu siùbhlainn thar na slèibhtean, 's gu seinninn-sa mo dhuan aig gaoil ri fear tha tàmh an Èirinn. Na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, nach truagh leat mi 's tu 'n Èirinn. 'S ged sheòladh tu air feadh a' chuain, 's ged ruigeadh tu an Èipheit, cha ruiginn thu air sgàth do chliù, son fear tha tàmh an Èirinn. Na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, na h-uaigh, nach